guys, welcome back. Tunia hi vlog chomcha khat na bol kit utin. A background le kom nau hin. Anop to lou vang ano anop he. Sa chua ka che diu. Loi teni. Loi teni, loi teni. Umang. Umin kisel. Keiho thum hi. Sa chua ka che diu hin na. Tu hapta sung hi, keiho le keiho, dai ke, medi ke kichot tu nai chi. This is our uncle. Sa chua ka che diu hin. Hoi, hoi ta sa chua na diu cha. Chi, Mutom Beach khel lang a chana. Aman Devalai Mutom Beach khel jep. Cheng a ka che diu se minute 20 lang ka jot diu he. Gari ka thum pa tep go no hin. Ka thum doh diu nang ti hanai lou. Oh. Ka college chu nan ve so ving ya khat ve. Chi. Chulai hina. Chulai keiho classroom di hung hin tin. Chulai hi ka gina diu. Yes. So, Peacock nan vetsah nge, peacock. Agam a hi vacha ti le gancha ti le na, nop ta lha he. Soi peacock, peacock ahin, ka compound sung uva ta nop ta um jeng u he. Hei, ka um nau, chu hin, kom la mai mai. Chu hi jeng e. Video na mu tiang le atam jo he, ti khang len nga na mu diu ahi jeng e. Bus hoi ve ta, bus hoi, aneo thei dan. Chang pen a che dam kiti. Guys, ve mo highway he. Eiho langa veng sung lampi toh kibang e. Highway deu dan a um e vang a chuna neocha khat. Chulang gam mi ho hi kivah nau hi chulai Indian Ocean hi ahi jeng e. Chulai hi hapta nga man jong um na. Chom e mai chu hin. Jan khat ka ga vau le. Ipi ta. A khopi u chu. Hello. Nagercoil, Nagercoil. Nagercoil a ka ga vau le, kahung kile lang uvin, ka mang kha uvin, kahung kile got na le. Bazar la a, medi ka ga chau le ka re. Kol ho lim kila pi go. Philippines ho ahi sa loi to. Chinese ho. Hotel a chu. Lai sa langa hotel a chu. Nge the ka ne kit na le Chinese ho ni wa min ti kit na na. Guys, do we look like Chinese? Chimai mai chena. Mutom Park, Mutom Beach ati ti jin hao chu chulai hi parking he. Bus ho kha ve va cute thei na kha. Chulai bus bang ko. It's very cute. Che. Eiho lang auto man nan to. Mi auto man nan ki cute nan. La kho entry kibol a na. La pana kilut jeng hin. Che. Che lampi. So mai mai hi bo e. Ahi. Bazar neo apat na hin. Gari semna. Ya te ma la khat nei ve. Ka keiho china hi. Remote area lang thim mai tan na. Lang thim bou hi remote area hi jeng a. Remote vang a hi nom na, Pasian pang ta hi ja chu. Chu ka zubi kung ngen. Masa video kan kap. Lighthouse vlog kan bol na chu. Chulai hi. Lai hi a, lai ka lut nom. Tuni a vang chu kilut talou ding. Auto parking. Chi auto parking. Guys, chai chi ipi bol na ham. Nahet le comment section a, sei ti mo. Ken jong ke. Hai, inte nuam e. Caroline. Sa dang tai bou ve. Sa chotna ka lhun diu ahi tai. Pa he. Loi pa in san cho di a ipi ti hung kihou in vet diu. Lai ha. Ha? KG 2 ong. KG 2 ong. Ya po. KG 1 hi ding a le, ne khop tu nan lu si ni. Ama sang kine tho jana. Alu hat na kine. Say hi. Chinese. No, Chinese. No, Indian, Indian. We are Indian. Ti choi bo ve. Kya paisa manai dam na? Chicken, chicken. Yes, sir, chicken. Chicken, chicken. Say whatever you want. Chicken, chicken. Ai, kya hopi tamo? Who is there? Stay. Who is there? Hi. Tina. Tina. Yeah, maybe. You can call us China. Huh? How old is Who is the owner? The owner. Owner, ule, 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 ule. Sure. Sino kya hopi tamo? How much kg per kg? 155, 300. புரியல. என்னடா? Sia kisem lou hoi la do deu ha. So hi. Kisem lou na. Sem thei chu la. Kya kisem thei chu. Kisem dia. Kisem dia. Abo ti le chi. Kg 2 val chat kilo ma na thei de so. Khat na hi 100 le so. Brother, 155. Is it? Then? 2 kg, around 2 kg, okay. Yeah. Yeah. Si hon ni na. 350 la hung mai thei cha. Hello. Sa kan chai tauvin. Che. Kg 2. Kg 2 toh keng free. Tunia hi video vet nom nom um kha ka sam pon tin na, guys. Peacock ho chu namu uvin, vacha neo khat toh. Aban le agam le amol ho neo khat kan kap hi hung hi jing ding ahin. Ajo teng, lai khui ni khat kan vetsah diu hi. Aneo, aneo, sao, sao jing in khat. Wait till that. Ka in se chu na vetsah ta vinge. Chi he. Nal mong mong. Agam hi vet le. Mun ong len pi tah tah tama tam jeng um. Ahivang a lai in kisah dan hi vet le vang chu ong len ho hi government a hi di ham ti chu lunggel a kilang doh jeng a. Amun ka lhun lang teng le kap kit tange. Tuhin, sa tam me pi ding ho ne, ka cho ving katin, chulai a hi, anche lou hing ti te ham na. Natural thil ho ngan um he lai a. Veleu chun. Mot kidang dang kati ho sa sa vin, chulai hin. Amaho hin thil ajoh joh ho kichih sa sa na. Me ajoh ho, me heng eiho langa banga. Pan dukan a thil jouse kim ti ho chu hilou he. Sa tabang he hin. Kichih sin in. Agam uva hi coconut tam behseh in na. Me i kihon ong le coconut thao a kimang. Thao a iman lou ong le melhahna pang kit thotho ji tabang khat ho chu hi ji. Tua hi me a lhah ding ho ka chot lai tau hin. Cho me me hi. Chot le cheng ka sa chai tauvin. In lang ka kile kit tauve. No, lang ni sasat na sei sei vin kihot la kan te na dap dan dan ha. Siji tah tah hi anap jin. Aban le. Amaho lang hin thingphung hi ha. Hampa hile thingphung hile thil angai uvin na. Compound hi thot bang hi ve leu chun. Ga phu jeng thei. Jubi kung ho bang hi, jubi ho bang hi, aman aman lhom chu ke, khat na hi, cheng 10 le cheng 5 ti ho ham khat bou hin la. Phu jeng thei a, ahivang a amaho hin environment thing ho hi ngailu uvin na. Building asah got u khu thing khat amu le, aning khat ahet kha ding ngai la pel ding mai bou. Tho chan gei chu bou ngailu ta na. Hiche approve pen chu keiho tua dormitory a kagin a khat aum in na. Ai, a design khu neocha khat akhel le ngo style a asah jeng. Chu hin, tunia dingin video hichan hin achai tau tin. Subscribe nailou hon jong subscribe button chu naga me jeng thei uve. Chan chu hitante over.